misafiri, kola amenge o Rajo Gratan Pukson, taj jekh, Panda na počingjem. Ake, me da andre, pošto sijum, hajde, ačhiljum. Hajde. Na džanav dali šuna amen šukar, mange avela diso krčibe ki strana. Ajde, šukar rat sarinenge. Ake me zamolingjam ma taro Sevgjuli, inaku uredniko, moderatori taro TV Roma web portali. Te najavinav, hem te odjavinav la ki brzini emisija, soske sebepi o Sevgjuli tano momentalno ki pidžama parti. A me te odjavinav emisija, u stvari te najavinav la kratko, hem te vakerav kaj avdive sine pokanime ki akaja emisija sar misafiri o Gratan Pukson, em jekh romano aktivisti tari Srbija, o Milorad Popović. Za žal, so određene od opravdana pričine našti te oven delo ki avdisutni emisija. Sebepi so prvo Gratan Pukson sine avdive baš ko kovid centar, bašo te priminel i vakcina, i prvo vakcina, ov taj i romni leskiri. I akana bašo asavke reakcije pali vakcina, normalno deka nae sposobno te ovel amencar avdive. A dži kote o Milorad Popović isi le problemi e internet vrskaja. So znači deka najverojatno ko javer diso termini ka mukha than sodija akale aktivistenge te oven misafiri, taj te vakeren odova so amen sine sar koncepti kergjem e Sevgjuleja, soske rodingjem e Gratane, taj soske rodingjem e Milorade. Me ka kerav samo jekh buti deka e Gratane vikingjem le te ovel misafiri ki emisija, te del amen jekh objasnuvanje so kerela o United Roma, iako tano formirimo nekobor masek, znači ko samo početok tari kovid pandemija. Te del amen jekh objasnuvanje so kerela o United Roma, save tale aktivnostija, taj so i lengoro plani bašo obeležuvanje taro 50 beršengoro jubilej taro prvo avgo romano kongresi, a dži kote o dujto aktivisti o Milorad Popović sine akhardo te del amen jekh informacije bašo romano aktivizam ki Srbija, bašo anav cigani, kova so većinom o Roma tari Srbija milujnena te vikinen len o gadže, o Srbijancija, taj vi agjaar kola tale lengere aktivnostija, taj so kerena o Roma ani Srbija, mujal sa odola nepravde kola so arakhljovena odoriga. Odova sine sa, me mangava akana sa so na vigjum agjaar te odjavinav la, te kratko oven saste so džakergjen akaja emisija so zakasnuvanje od 25 minuti, megjutoa me na sijum krivo, sa tumare reklamacije ka frdena ki pidžama parti ko Sevgjuli. Oven saste, em ka dikha amen najskoro u petok, ola jekh šuži emisija, kote so ka kera lafi baši NGO Romano sektori, so kergje, a so na kergje. Oven saste, pana jekh.